Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Nongnam chethan klong Karbi Lam Kanal channel along kachepardun theknei abangphu akehai Rangmukrang Rongphar. Alangli penang an ajir keding aphi puthot non Karbi Lam Kanal jan kimi along cheparjan pon dopon-ik. Labangso Lam Kanal jan amen lake Nangnat pen kevanglo ne. Sangti hidi pensi kevan ne nangphan si seng nangdo-e. Ne sangti hidi pensi kevan ne nangphan si seng nangdo-e. Nangphan si seng nangdo-e. Labangso Lam Kanal jan along kachepardun abangpi lake Karbi Lam Kanal jan along kachepardun thek abangpi akehaipi Serlin Teronpi. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepe atum amen lake nongnam chethan klong Karbi alunjir kelun theknei ase kejumenei alunsepo alunsepe atum, lunsepo Binong Timung lapen ke lunsepi Jirjalin Timungpi. Labangso Lam Kanal jan along choreography kethan abangphu lake akehai Hungson Timung. Makeup artist abangpi lake nongnam chethan klong makeup artist abangpi akehaipi Rupjili Terangpi. Labangso Lam Kanal jan along cameraman abangphu lake akehai Sarkuru Tisso. Drone kepangjar abangphu lake akehai Sarklim Engleng. Labangso Lam Kanal jan along direction kethan abangphu lake akehai Nobenson Timung. Producer abangphu lake akehai Longbor Bey. Labangso Lam Kanal jan lang-ik mepikji lapen ke alunjir sitame arju mepik. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso Lam Kanal jan Dihinso Production YouTube channel along sitame langpon-ik longdap rangpo. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson ta ka video kelangpon-ik longverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini video ke pu-an-ik velo. Kardom.